Zoo siab rov qab los ntsib kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws dua na. Hnub no kuv muaj caij nyoog rov qab los ntsib sawv daws, kuv yuav los tham ob peb lo lus li no. Qhov lus kuv tuaj tham hnub no mas tsis muaj lus dab tsi tseem ceeb tham na. Kuv hais ob peb lo lus ntawm no ces kuv hais ncaj qha mus rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws uas nej tsis yog neeg tag rog es nej tuaj hauv lub teb chaws ntuj qub qab teb chaws Los Tsuas tuaj mus rau teb chaws Amelikas no es tuaj mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, rov qab los mus txhawb txhim kho nej lub neej nyob ntuj qub qab, es nej ho tau tuaj nyob ntev niaj ntau xyoo lawm, thiab ho ua tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv raws li txoj kev cai lij choj ib tug pej xeem Amelikas nyob teb chaws no. Es xyoo no hloov tau nom tswv tshiab lawm ces nom tswv ho muaj txoj cai hais tias yuav xa peb cov kwv tij neej tsa Hmoob uas tsis yog pej xeem, tsis yog Hmoob xwb uas txhua haiv neeg uas tuaj nyob rau rooj teb Amelikas no xa mus rau nyias rov qab nyias teb nyias chaw. Qhov ntawd yog luag txoj cai na, yog luag coj txoj cai lawm ces yog li no kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, yus yog ib tug tib neeg tuaj hauv ib lub teb chaws uas yug yus tuaj lawm ces yog hais tias thaum yus nyob tsis tau rov qab mus los zoo siab hlo, rov qab mus yus vaj yus tsev, rov qab mus yus tub yus kiv, mus yus xeeb leej xeeb ntxwv xwb. Thaum nej tuaj nej tej me tub me nyuam tseem me me, tsis tau muaj cuab muaj yig, kawm txuj kawm ci tsis tau tiav, los yog tsis tau muaj xeeb leej xeeb ntxwv, nej tuaj tau kaum tawm xyoo nej me tub me nyuam twb, nej twb xa nyiaj mus txhawb txhim rau nej tej me tub me nyuam twb muaj cuab muaj yig tas, twb muaj xeeb leej xeeb ntxwv puv vaj puv tsev tas, twb xa nyiaj mus rau lawv yuav liaj yuav teb, mus ua vaj ua tsev, mus tu tsiaj tu txhuv puv toj roob hauv pes tas lawm, mus yuav tsheb rau sawv daws caij, ces sawv daws tuaj lub neej zoo zoo lawm na kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws na. Cia tias txog caij rov qab mus los yus rov qab mus yus lub vaj lub tsev xwb, ib yam li tias yus mus nrhiav nyiaj los txhim kho yus lub neej, yus lub teb lub chaw xwb no na, ib yam li ntawd xwb. Ces rov qab mus los zoo siab mus na. Ho ib txhia nej ho xav hais tias mus tsis muaj tub muaj kiv lawm, nej ho muaj kev txheeb kev ze, teb chaws no yog teb chaws yog nej tuaj caum nej tub nej kiv ntag, tab sis mas nom tswv tsis pub nej nyob los ho tau rov qab mus los txhob tu siab na. Txoj kev sib hlub sib pab ntawm tus txheeb tus ze nej uas yog tub yog kiv ntawm nej los yeej tseem yuav sib hlub li qub na, tseem yuav sib hlub li qub na. Es tsis txhob cia hais tias txog tus kawg es nom tswv twb ho muaj txoj cai hais tias yuav xa sawv daws rov qab ne, sawv daws pheej khiav mus nkaum ub nkaum no, es txog tus kawg luag ho txhom lawv yus lauj no ces luag muab yus suav tias yus yog ib tug neeg txhaum, ces yuav muab xa mus nyob tej qhov chaw yus tsis xav nyob, ho mus nyob coob coob pw ua ntej ua ntau, ib yam li cov neeg raug txim tej yam ntawd. Qhov no yog qhov tsis zoo rau peb na. Yog qhov tias tam sim no yog tseem muaj lub caij lub nyoog muaj nyiaj muaj txiaj ces kav tsij xa nyiaj xa txiaj mus, thiab kav tsij npaj yuav pij dav hlau rov qab mus no na. Yog peb cov pej xeem Amelikas nyob teb chaws no yog nej ho tseem tshuav tub tshuav kiv tshuav txheeb tshuav ze nyob teb chaws no, mas rov qab los xyuas nej. Kev sib hlub sib pab tseem muaj li qub na, kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws. Es kuv los hais lus li no xwb, sawv daws txhob tu siab hais tias tuaj xav xav nyob los ho tsis tau nyob ho tau rov qab mus. Peb cov uas tuaj ua ntej no kiag lawm los muaj ib txhia na, ib txhia tseem tsis tau muaj ntaub muaj ntawv uas nim no raug li txoj kev cai lij choj thiab tseem yuav raug xa thiab no na. Cov no mas yog cov nyuaj os, cov uas tuaj raws li uas nim no uas neeg tawg rog na, cov no mas yog cov nyuaj na. Cov nyuaj rov qab mus txog yus tsev neeg tsis nyob tid lawm, yus poj niam me nyuam tsis nyob tid lawm, los yog yus txheeb yus ze tsis nyob tid lawm, ces yus tsis pom qab mus nyob qhov twg. Tej zaum tsawg tsawg leej cov no muaj tsawg tsawg leej na. Ho feem coob no ces peb cov kwv tij neej tsa Hmoob uas yeej yog hais tias pej xeem Nplog nyob tid tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau sij hawm xwb no ces yog kuv ces kuv zoo siab hlo rov qab xwb kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws. Kuv twb pom tau hais tias nej lub neej no zoo lawm teb chaws Los Tsuas na. Nej pom xav tau hais tias nej tuaj rooj teb no, nej pom ib tug Hmoob es muaj ib thaj av ntau ntau es muaj tsiaj muaj txhu no khiav liab vog saum tej niag phab toj tej niag phab roob los nej tsis pom ne. Yog cov muaj li ntawd ces cov nplua nuj lawm xwb os, cov txawj txawj ua neej lawm xwb na thiaj muaj li ntawd na. Thiab cov uas muaj liaj muaj teb dav dav mas cov ntawd yog cov nquag nquag thiab lawv twb ua neej zoo zoo lawm xwb os. Ho nej yuav pom cov zoo li peb no, peb ua hauj lwm ua ib hnub no ib hnub, ua ib hmos no ib hmos, ua ib hlis no ib hlis xwb na. Es ua ib daig tsheb no mus them ib daig tsheb them ib qho nuj nqis ces ua ib hlis dhau ib hlis lawm xwb ces peb tseem txom txom nyem. Tab sis yog peb nyob rau lub teb chaws Amelikas no no ces nej lub siab pheej xav tias peb tsis txom nyem no xwb os. Tab sis mas peb yeej txom nyem, peb them nuj them nqi na, them se lauj, them se vaj tse lauj, them se av lauj, them se uas yus txhua txhua yam ces them se tag nrho na. Koj twb them se tag lawm los koj mus yuav khoom tim tab laj koj tseem raug them se thiab. Koj ho tso ib qho nyiaj tom tej thab nab qha koj rho nyiaj rov qab los koj tseem raug them se thiab. Ib xyoos ib xyoos twg koj tseem raug them se thiab, qhov twg los se qhov twg los se tag nrho no na. Mas yog ib tug pej xeem Amelikas mas nws tsis yooj yim os kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws os. Mas nws zoo li ntawd, tham me me li no xwb ces sawv daws cov to taub ces sawv daws yeej paub lawm, ho cov tsis to taub ces koj txawm tham dav dav deb deb npaum li cas los nws tham ces ua rau nkag siab nyuaj nyuaj thiab no na. Es kuv los ntsib peb Hmoob kwv tij neej tsa sawv daws li no xwb, thiab tam sim no kuv yuav hais rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob uas ib tug yawg laus li kuv no, 60 tawm xyoo 70 xyoo li kuv no, ho mus coj tau ib tug ntxhais luag hluas tuaj, es tuaj txog es luag nyob ib ntus ces luag pom hais tias yus los luag ho tsis xav nyob, luag ho xav hloov, luag ho xav hloov mus qhov chaw tshiab, luag mus nyob qhov chaw tshiab los ua siab loj na, ua siab loj loj. Yog koj yog ib tug pog laus tos tau ib tug tub hluas tuaj, es luag tsis xav nrog yus ua neej los nyob hli puav xwb, nyob xyoo puav xwb los ua siab loj, txhob nrhiav teeb meem rau lawv. Yog ib tug yawg laus li kuv no los ib yam, tos tau ib tug ntxhais 17 18 xyoo 20 xyoo tuaj, luag tuaj nyob nyob luag pom tias yus laus laus lawm, yus yuav nrog luag ua neej tsis kawg no los luag ho nrhiav kev tshiab lawm no los ua siab loj na, ua siab loj loj. Xav hais tias tus ntawd zoo ib yam li yog koj ib tug tib neeg thiab xwb na, nws tsis yog tias lwm leej lwm tus li na. Peb muab xav qhov li no xwb mas kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws, xav qhov kiag hais tias thaum peb tuaj rooj teb no, yog cov xub xub tuaj na, Amelikas no yog ua tus niam qhuav thiab tus txiv qhuav los yog tus sponsor no tos tuaj na. Es tuaj txog peb tsis paub luag ib lo lus li na, es tuaj txog luag mam li nrhiav tsev rau yus nyob, mam li yuav zaub yuav mov xa tuaj rau yus noj, yus tsis paub ib lo lus li. Yus nyob nyob ib ntus yus nrhiav tau noj tau haus, ces lawv hais tias koj nrhiav tau noj tau haus ces koj mus koj, luag twb tso yus mus yus ne. Los yog yus tuaj txog yus tsis muaj hauj lwm ua lawv twb mus nrhiav tej yam hauj lwm yooj yim rau yus ua ne. Ces yog li no yus tau nyiaj ces yus twb mus yus, ces ua siab loj loj zoo li no. Ces peb yog Hmoob tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no lawm ces peb ua siab loj loj kawm qhov thaum uas peb nyuam qhuav tuaj thawj thawj zaug es cov Amelikas no tej tus pog laus laus yawg laus laus lawv ua niam qhuav txiv qhuav no tos peb tuaj, lawv twb ua siab loj loj rau peb. Nyob txog niaj hnub nim no peb tej me tub me nyuam mus ua lub neej txog niaj hnub nim no sawv daws twb ua lub neej zoo vam meej lawm, twb pauj tsis tau lawv tej txiaj tej ntsig, tej yam zoo li no luag twb tsis hais li cas rau peb no na. Ces yog li ntawd os, ho qhov peb ho xa nyiaj mus pub peb kwv tij neej tsa, kuv ho mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob tid, kuv ho xa nyiaj mus rau lawv ua vaj ua tsev tid, yuav tsheb rau lawv, ho nim no yuav ua vaj ua tsev rau lawv los txog tus kawg lawv ho tsis hlub yus lawm los nws tsis xiam na koj qhov nyiaj ntawd na. Koj xa mus pab koj tus Hmoob xwb ne, qhov nyiaj no twb tsis yog xa mus pab mab Suav ne. Koj twb tsis xa ib qhov nyiaj mus pab ib tug mab ib tug Suav qhov twg ne, pab tus neeg uas hais lus ib yam nkaus li koj, hais lus Hmoob kiag li koj ntag, noj zaub ntsuab xyaw nqaij npua ib yam nkaus li koj kiag ne. Ces noj mov txua ntse dej, noj mov txua ntxuag uas nim no zaub ntsuab, nim no xyaw nqaij npua tib yam nkaus li koj kiag ne. Ces yog li twb yog koj tus neeg xwb ne, yog neeg Hmoob ib yam li peb xwb na, ces qhov nyiaj nws tsis mus ploj qhov twg na. Ces tsuas yog peb hais tias peb ua ib zaug neeg nyob peb pab tau ib tug neeg muaj vaj muaj tsev nyob ntuj qub qab ces nws tsis xiam qhov twg os kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws. Kuv mas kuv xav li ntawd na, kuv xav li ntawd. Nyob li tsoom fwv nom tswv ne, tsoom fwv nom tswv tseem xa nyiaj mus lawv tseem rov qab mus hlib tib nyuag qub laj npawj thiab nws qub npoo thawv lawv tua, xa nyiaj mus rau lawv kho vaj kho tsev, mus rau lawv ua tsev kawm ntawv, ua tsev nim no kho mob txhua yam txhua tsav, nom tswv xa mus rau nom tswv Nplog. Ces nom tswv Nplog ho muab siv ib txhia rau lawv hnab tsho, ho siv ib txhia coj mus ua me me xwb, twb tsis txog peb Hmoob neej Hmoob tsav ne. Ces nom tswv twb tsis hais dab tsi ne. Ces yog li no ces koj yog ib tug siab zoo siab dawb, ces koj ho xa mus pab li ntawd los qhov no yog ib qho zoo lawm. Muaj tej tus xav hais tias, kuv muaj xeeb leej xeeb ntxwv ces kuv muab kuv qhov nyiaj no pab kuv me xeeb leej xeeb ntxwv mus kawm txwj kawm ci kawm ntaub kawm ntawv thiab yuav vaj yuav tsev yuav tsheb rau lawv. Muaj tus mus xav li ntawd ces kuv pab lawv tso kuv mam li pab cov ntuj qub qab, qhov ntawd los kuj yog ib qho zoo. Ho muaj ib tug xav tias cov me nyuam na pom xeeb tuaj yug nyob teb chaws no lawv twb yog neeg Amelikas lawv mam pab lawv, tshuav cov nyob ntuj qub qab yog tus kuv hlub yog tus kuv nyiam yog tus kuv nco, ces cia Hmoob dab Hmoob tsi los tam sim no kuv twb mus paub lawm ces kuv xa mus rau lawv, nws tsis ua li cas. Tus tid thiab tus tim no yog neeg Hmoob ib yam nkaus xwb. Es peb xav li ntawd na, peb tsis txhob muab tham ua plaub ua ntug, tham li ub li no. Kuv pom tej txhia kwv tij neej tsa sawv daws, tej zaum ntshe peb lub hlwb los laus ntshe peb mental lawm na, mental no yog ib yam peb lub hlwb tsis tus na yog. Ces xa ib qho nyiaj mus rau lawv ces lawv tsis hlub ces yuav hlawv xyab hlawv ntawv ua ub ua no. Ces hlawv xyab hlawv ntawv no yog luag lwm haiv neeg luag tsis pom luag tsis paub xwb. Yog luag pom tias koj hlawv xyab hlawv ntawv koj hais lus phem phem koj foom phem phem ces Lawv tsis suav dab tsi li os, lawv suav tias koj neeg vwm xwb no na. Lawv suav li ntawd na. Ces yog li no ces peb sawv daws yuav tau xyaum ua lub siab loj thiab no na. Ho yuav tos tau ib tug tuaj, yog ho tsis kam hlub yus, yus ho mus tawm lus, yuav muaj lub tswv yim rau nws hais tias koj tsis kam nrog kuv nyob lawm, ua li koj yuav tawm mus no kuv pab koj ua ntaub ua ntawv kom koj muaj xav xaj nyob teb chaws no, koj mus nrhiav koj lub neej tshiab qhov twg lawm. Es muaj cov me nyuam rov qab tuaj xyuas kuv ib yam li koj tus ntxhais, ib yam li koj tus txheeb ze, ua qhov zoo zoo no xwb. Peb thiaj li vam meej nyob rau lub ntuj YouTube no, peb thiaj li vam meej nyob rau ntawm peb cov tsev neeg na. Sawv daws yuav ua yeeb ncuab ces tham phab tham pheev, koj tsis paub kuv, kuv tsis paub koj los wb cia li sib ntxub, cia li sib ceg tham phab tham pheev li, yog nyob ze ces yeej sib ntaus sib tua xwb ntag. Tej yam zoo li no no ces kwv tij Hmoob neej tsa, kuv xav hais tias tej zaum muaj qee yam no peb muab ua dhau ntsis lawm na. Es hnub no ces kuv nrhiav tau lub caij nyoog no los ntsib kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws li no xwb na. Kom peb yuav tsum Hmoob kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws no tsum tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv, ua lub neej sib haum xeeb, ua lub neej vam meej xwb. Txawm nyob ntuj deb kev ntev los peb txoj kev vam meej kev ua phooj ua ywg nyob rau YouTube qhov no nyob ze ze, koj pom kuv, kuv pom koj. Ib yam li nej ho pom ib tug yawg laus laus li kuv no los nej paub tias kuv yog Hmoob, nej yog Hmoob ib yam. Yog peb tsis nyob ua ke xwb, yog peb nyob ua ke thoob zej koom zos ces peb yuav muaj kev noj sib hlub muaj haus sib caw ib yam nkaus li lub ntuj qub qab thaum ub ntag. Tab sis hnub twg koj thiab kuv peb cov laus no peb lub qhov muag qi lawm na, peb cov me tub me nyuam tej zaum lawv yuav ua lub neej txawv lawm na, lawv yuav tsis zoo li koj thiab tsis zoo li kuv peb lawm. Lawv yuav tsis tham ib co lus li kuv no lawm rau qhov lawv yuav tsis paub peb cov lus Hmoob na. Yog muab hais txog li peb cov me nyuam Hmoob Amelikas xwb os, ho cov nyob rau lwm lub teb chaws mas tej zaum lawv tsis tham tau peb cov lus Hmoob tau. Tiam sis peb cov xeeb ntxwv na, uas nyob rau rooj teb no, kuv ntseeg tau hais tias 100 leej mas ntshe muaj ob leeg los yog peb leeg mas thiaj tseem hais tau los phau lus Hmoob xwb na. Dua li ces lawv tsis los tham li kuv tham no na, cov lus no lawv tsis tham lawm. Ces kuv coj nej peb mus lam cua nuv ntses ua si na kwv tij neej tsa sawv daws. Nej cov tua os na, tua ne. Os coob mus no os, nws tsis tau khoom noj thiab. Cov no xyov nws los lub state twg los yom. Kuv ya tau cov os no xwb, yog muab ti ces tam sim no yog os los mas tsis cov noj, yuam lub sij xwb. Muab daws rau qab phov hauv. Muab tus ciaj ne, muab tus ciaj uas nqa kiag tawm kov rau saum ne. Loj ntag yom. Loj heev li tus no. Yog hom loj, no yog hom loj na. Tau nuv loj tag tag, tsis muaj tus ua. Pom kiag lawm los yog, kiag no xwb. Plaws ntag yog. Tej niag pom nai ruam xwb. Ua ntses loj xwb.